só desosa Mama kutumeti For nossa filha Não te querer Ti manhã flacuzei Nessa noia La papa que tu Ti mete amar Na laza da faviab Tchadnis na azo Na laza quartier Faviab mana campo Anon é fatizeng Mek tcharen reng araka hitantsika zao ty dia mpanakanto Joyce Mena no vahintsika ny eto amin'ny point carré ny ato amin'ny Mazotoa by ZOE ny aty rako mano misy zay ny amin'ny fotoana zao ty dia sao mazy akato nampiatramo atsika tsy nisalasala satria koa vahintsika koa tsy nisalasala koa namaly ny antso miarabanao Joyce Mena tonga soa ny eto amin'ny point carré tonga soa ato amin'ny Mazotoa by ZOE miarabanao Jean-Luc dia miarabantsika jiaby manaraka antokantrano hay ity ny fotoagna zegny ny fanjetsika voalohany ny eto amin'ity fandaragna ity tegna magnano fisaoragnanao maventy nagneky ny fagnasanay tafatafa hiaraka amin'ny mpankafy ihany koa ny amin'ity point carré ty izay ino malongany vaovao maresaka vaovao zao ilanay ndraiky biby mivoaka iny tamatavy tamatavy iny zao tegna maresaka amizao kely iny zegny vao afaka totranantsika jiaby akekigany ino atsika dia iresadresaka ikoragna ay Joyce bebe kokoa atsika ny amin'ny resaka lamozikinazy amin'ny ankapobeny dia agnisan'ny nisy gadiny ihany koa tamin'ny taogno 2022 igny asa zegny hoe io fa Joyce mipody tanteraka ny amin'ny lafilo lamozika araka fizavana izy nisy tonga Joyce somary hoe nataoko hoe nangingina izay fa mialoha ny tegna no resantsika ino ma tegna ny dikany hoe Degany ty satria misy ilanao zegny ny vonjolo tseny hoe ilefa Degany agnisan'ny hoe teny malaza ny amin'ny fotoagna ino dikany Degany io Joyce Degany longa terme tamatavy akany izy io ko ohatra ataontsika exemple me zegny ohatra anao zegny misy raha tianao atao nefa anao tsisy risque anao copainao amizay mivolagna lefasy Degany laissez vite lay karahan'zany ohatra zegny maro situation maafaka ampiasaina terme Degany io ok base itsako koa ito koa dia irosy Degany koa zegny agnatin'ny koragna irosy Degany koa tsika sady misakafo koa ny agnatin'ny izeny koa dia raha tsy diso za tamin'ny anao tamin'ny 14 ans no ataoko hoe nagnano enregistrement voalohany tamin'izay fotoagna zay 2023 misy atsika ny amin'ny fotoagna azy io ty izy koa somary fitintsika elo hoe ny tantarany Joyce Mena sy ny tamin'ny voalohany sy ny lamoziky izay ny ema no avy tamatafa ny ankoatran'izay Joyce takaiza zany commence voalongany tamatavy avy tamatavy tamin'ny fotoagna karakory zany commence ny hira 2009 raha tamin'izay mbola tsy lambelan'olo taminay alonga voalongany satria mbola nianatra za amizay nariny taminay tagny studio ny hiresahany ozany recorde leran'izany na eny studio io amizay misy fotoagna zay koa fa milava mianatra regny zany nandeha takao satria Gérald zegny nivolagna tamin'ny hiresahany fa misy zaza zay akany tiatia mihira c'est qui Gérald izy ndraiky zandriny Rosa Records ngia io beatmaker koa tamin'ny fotoagna andro zany fa izy amizao DJ et puis izy amizay ny présenté ana tamin'ny Shine za amizay navy tamin'ny Rosa Records takao dia Shine amizay nivolagna fa ozy nanao formeko après amizay nandeha tamin'ny studio takao amizay za namiany hira voalongany zay aleko zamikosa zegny nataoko enregistrement voalongany fa raha zegny mbola tsy miboaka fa mbola ho ampotiko ndraiky et après ça sady mitandregny fo sady mihina tsao anao gaga oui après amizay za nagnano choriste anjare nagnaraka anjare nagnano tournée zay koa fa vita nagnano baka iny et karakaran'zay izy ty maafaka ataontsika 2009 2010 mety misy zay meka mety koa dia tamin'ny fotoanko koa amizay io fa hoe Joyce hoe raha tsy diso za tsisy cause regny isy nafantaranao tamin'izay ny fotoagna zegny ino na tonga anao safidy voalohany hoe ao fa za nano rap no atao iny ndraiky ame zegny natonga nagnano rapy tegna raha io zegny coïncidence quasitsika atao coïncidence sady destin ina koa zegny satria zay nagnano tournée misy fotoagna tamatavy koa misy live na resaka rappeur regny live na hiresahana koa ndraiky misy live magnantso any Jopapango rappeur avy tamatavy akagny misy iranjareo miaraka amina rappeur hafa
amboariny aigna zegny tegna titran'ny hira io et misy fotoagna amin'izay zegny misy bandy zegny tsy agnatin'ny raha tsy tonga tamin'ny live za amin'izay magnano toriny olo re teo amin'izay zegny karaha nandeha koragno hoe disy karaha mahay ny raha ty ndraiky teo amin'izay hoe magnino koa tsy magnano magnino koa tsy essayer magnano raha ty antsika misy hira tsisy cause Denise moka nanaotra ananjy Denise hira ananjy igny dia namiana anahy dia natao raha io dia karaha nipetraka dia iny ma izy boaka iny nataonay clip dia takeny commence raha jiaby efa misotranao tsy zany la varesaka le za ty za koa tia korana za hitanao e ny tiako dirina magnaraka zegny amizay Joyce za mbola hijanoko tam'izegny voalohany izay raha tsy disy za tsy akoasa faniova fa rehefa hoe ny rap zay dia azo lazaigna hoe ny fizavan'ny fiarahamonigny io somary hafa iny hoe ny rap koa ma mozika ny Dalheb mazo izy koa ataoko direct hoe somary hoe la mozikiny maboty ghetto azonao ono ve zay raha zay ary manao koa ny fahitanao zay Joyce izy longa raha tsy fizavan'olo ananjy koa ohatra anao surtout antsika ke koa ohatra tao Amerika takagny fa rap zegny akagny fa sady jiaby mandeha gang sy raha karan'izany izy ndraiky amizay isaoragna amitsika keto mbola tsy tegna tafiditra agnatin'ny resaka karan'izany miezaka zay mipositive ananjy fa tamin'ny époque même zegny tamin'ny tsisy kosy raha regny rap tegna nalaza fa hoe nena maboty nena gangsta sy raha karakaran'izany miezaka mihina zegny antegna afara ty mahita hoe misy olo commence mandeha ananjy fa raha maventy be zegny ikan'izay maro zegny combat mbola mila atao dia tohizana amin'ny lalana fa vita fogna fa miezaka antegna zegny mbo mandresy lahatra olo jiaby hoe raha rap sy fa tsara nagnano rap asy Joyce hoe tsy midika kosa hoe nagnaboaka ataontsika hoe image ratsy ho an'ny tanora tagnatin'ny mozika nataonao za aloha mbola tsy fitarika olo hoe andaotsika drogue na raha karan'izany nelefa degany fa bokony pody degany fogna ndraiky natao nisy fotoagna Joyce toa tsy regny tamin'ny 2022 vonipody nagnano igny raha ilefa igny ino raha nandalo ino natonga zay za longany namoaka hira mihina za tagnatin'ny période 2016 et 2022 koa ataontsika karan'izagny izy namoaka mihina za azofy za ZKTA za Olian zakatongany mais en même temps koa zany za mahita fa tsy niresin'olo le raha mais en même temps koa zany volagna zay anao ngamy placenay ok zao mety ampoizinao za mahay Z ino raiky monko zay tsy normal zay fa za mahay zegny zay no fahitanao izy oui zegny fahitako ananjy mais marina mihina zegny fa nangina za tagnatin'ny fotoagna igny satria maro koa zegny raha nandalo misy raha mbo nandiso fanantenagna hely anazy zegny tamin'ny côtéko dia karaha nagnano blackout hely za very taminazy zegny fitiavako ny raha nataoko jiaby afaka hely zegny passionko mais bon pody degany za nirina aminahy koa amovoko jiaby dia izy amizay ty amizay nidirako magnaraka resaka iny mozika nilefa tombigna miny boka novembre tagny il y a 2 mois zay dia io fity niaraka amin'ny big mg koa li hoe tamatavy matantaraminy koa nanao koa regny resaka tamatavy nagnamboarana ransa ino tonga hoe surtout koa hoe ao fa hagnano fity iaraka amin'ny big tezany fankazanao ndraiky big tamin'ny voalohany zay ndraiky big fa ela zay fankafana big 2016 karaha igny donc zay commence tegna nifampi contact izy fa letry tamin'izany izy tia hagnano featuring aminahy mais karaha nivolanitsika takegny za nangingigna lerany za mbola tsy courage tsara anao oziny anao io oziny camp fahitako anao io anao fa zay problème anao io magnino anao magnano karaha ny izy koa zegny tagnatin'ny olo nagnamea courage anahy magnino anao magnano karaha ny anao misy avenir agnatin'ny raha ty oziny big up big koa magnaraka anao après amizay leran'izany pody amizay tegna commence
na raha tsara tamin'ny 2021 take izy nivona taminazy zaho izy nagnano album mpanjaka album-nazy mpanjaka e tiako anao mba miparticiper agnatiny ao izy ya ça va izy izy amizay niproposé son rythme karakaran'ity izy ataontsika e za nanana maquette ny tamatavy igny taminah takao efa atao zany ya e après niproposeko taminanjy raha iny izy ok taongo vaovao 2023 misy atsika ny amin'ny jury manao koa ny ataontsika hoe projet raha mety hisy ho an'ny Joyce Mena mahoa projet malonga tegna projet ko kely amoaka maximum ira maro chargegna raha jiaby zegny manjary chargegna balancegna ya zegny tegna plan ko kely mais za koa zegny fa ni-annoncé tamin'ny taogno lasagna takeo amoaka album nenga titre anazy album io fa presque 5 ans takeo zany ketrika ananjy mais bon mbola tsy tonga terme zegny gava misy magnantegna za mivavaka mba hoboaka izy amin'ny taogno zay ny makasika ny projet 2023 ny Joyce Mena makoa anisany tegna tiako risagna miaraka aminao Joyce makasika ilale hoe ilefa satria rehefa mitandregny anazy zegny misy hoana manokana misy azoko de misy tsy azoko eto manao de iasika zegny iaraka makafaka ny parole zegny ny iranao le hoe ilefa igny fa begna aloha ny hoe nagnanaovana texte nazy fa 2022 igny fogna mec efa ilefa ke igny tagnatin'ny son 5 ans volagno zegny satria tagnatin'ny fotoagna jiaby zay koa manko za mandeha inspiration takao zegny izy namboarina takao fogna kotokotrogna takao fogna izy niboaka igny ok amin'ny texte na iregny eto manao gny za izy koa zegny misy diso amehoko anazy nalaza za fa viavy tsary nisy nazo nalaza amin'ny quartier fa viavy manakambo nindikany hoe manakambo zegny lazavegna manakambo zegny karaha misy fierté quoi fierté ya miamby satria composinao tonga de miamby karaha izy mazava ok anao nefa tsy zegny fa meka tia mirenireny tia motara sady tiara jiaby zingeny indika zingeny jiaby zingeny hoe zingeny ilaigny mila viala d'accord ok de mangaraka zegny amizay koa kanefa zovy nino fa zaho azonao isaka hitanao tsy ambelanao koa tsy doko mbola mazava igny nataonao azalambo lavage cerveau grave texte raiky zegny ako moa le hoe ny olo raiky hoe atao azalambo de lavage cerveau raha zavely tsotsotra azalambo longa intsika jiaby ny azalambo zegny tsy nambelany zegny anao tsy nambelanao sy koa tsy azonao izy zegny lilahy raiky sy malaky miabandone satria zegny tsy nambela koa tsy azony amizay natao lavage jiaby morsa jiaby zegny egny tany natao après zay ok tonga de isoty magnaraka ty zaho izy anao hoe na agneky na tsy agneky zay moa zegny na agneky na tsy agneky izy fô andeha akagny zao de zao za na agneky ao moa le fenazy na agneky na tsy agneky anekagny zao de zao za na mamako tsy mety conosce filiko na agneky na tsy agneky izy fô andeha akagny zao de zao oui tiazo de tiany volagny na agneky hoe na tsy agneky izy na agneky na tsy agneky izy azovy le bansa le mama na agneky na tsy agneky hoe na agneky na tsy agneky zegny mamako andeha aminao agny fogna za zao d'accord ya de magaraka zegny nantsika renireny tsy magnino iafeoko zegny indesy zaho andeha iala-pa fa aketiko andeha fa aketiko ny tsy mety aminahy d'accord zay le izy ive Joyce juste texte sara anegna anao ina zegny asa soratra reo karazana expérience marobe sy hitantegna koa namantegna olo manodidina antegna e agnatina akato amizay mandeha triage et puis après anao koa fa manoatra fa 5 minutes fogna nagnanaovako zegny
En fait, inspiration izy koa fa avy aminao e. Karan'zany. Anao zegny miaigna raha marobe anao, bakeo amin'izay mahita raha marobe. Tonga amin'izay cerveau-nao iny magnano triage avy akao direct mandeha automatique. Fa iny ndraiky moa zegny sambola amin'ny façon azahoana inspiration. Ny dirako mialohan'ny farany izay manao koa fa hitan'ny Joyce nandraisan'ny mpankafy la musique ilefa igny efa nampoizinao sasa tsy nampoiziko zegny haiko fogna hira ty hira touchant mais possible raha zegny niainga avy tamin'ny foko haiko fa mety possible ka misy olo akagny comprendre anahy zegny fogna raha nandiasako zegny fogna attente nandiasako nefa avy take karaha hitako maromaro zegny olo nagnano réaction agnano fisaorana ho an'ny mpankafy sy mpizaha zatra Joyce dia agnisan'ny raiky tsy nomagnitsika koa zegny ho asaika agnano capella anao io na hira fanovoaka na zay mbola tsy nivoaka dia hidevitra reto ino ataonao tonga dia ataontsika Degany eto izy dia agnano fisaorana feno antsika jiaby zegny niaraka taminay teto amin'ny point carré tamin'ny andro misy antsika nianty izay dia isaorana ihany koa mpanakanto Joyce Mena Makoa Mivahiny tafatafa niaraka tamintsika isaorana maloha ato amin'ny Mazotoa by ZOE ihany koa nampiatrano antsika tagnatiny izay dia mirarosoa ny mpanakanto Joyce Mena Makoa tegna mankasitrika anao atsika hoe tegna mankasitrika anao Degany tika tsy mety tegna mankasitrika anao mety ok bas tegna mankasitrika anao maventy mba izy maniatro ataontsika ho an'ny mpankafy anao rehefa avy eo fa tegna mba hiangavo za agnano capella Degany antsika ira fa nivoaka sa mbola tsy nivoaka ino tianao ino tianao ataova raiky mbola tsy nivoaka misy misy extrait lui ok bas zay agnano capella Degany be antsika eto Joyce Mena Makoa araiky ty 100% ho antsika zegny ny magnaraka zay eto amin'ny point carré dia za magnisa telo dia izy amizay hira ho antsika isa roa telo tsy mahitiano mamila fila tsangitsangeny avanao miangitro mafy zao ampizaliny tatatry hely izy avôgnana anao montsolo lava mitabataba tambitambeziny karazaza mianao peso mianao paza fa anagna jusqu'ambava ankily ananjy sanandro be taotry izy maevava geste mandeha amin'ny kilo motro na elava volagna tsy mazava fôtsy sanandro babababa nakazaho mankatia fô zatra anao tamilava Degany be koa raiky zay koa izy mbola tsy nivoaka mito magnaty mety hivoaka amin'ny taogno ty izy amin'ny taogno ty ok Joyce Mena Makoa mba niavitra anao ho an'ny mpizahantsika iny ho an'ny mpankafy Joyce mankasitrika anao maloha za Jean-Luc nanasana amin'ny point carré ty e mankasitrika atsika jiaby zegny nankafy jusqu'aketo mankasitrika jiaby zegny tsy nagnambela nagnamia message tsara mbô magnamia courage mampanantegna antsika za zegny fô hoavy no voté dikan'izay accrochez-vous hoavy izy ake karaha raha nivolaniko take igny maromaro raha chargeko akajikantsika magnanaova pare Degany sady hoavy Degany io izy dia nimarana antsika izy farantegna farany Joyce problème naka manko ela loatra nangalana rendez-vous amin'ny Joyce dia maro be raha tiako fampitegna tiako apesaka ino moa le fomosodegna arinao Joyce Mena Makoa en fait zio Joyce troisième prénom et saina amizay zegny nivolagna mila agnarana gasy izy magnaraka afara teo amizay ma zegny zare nahita tranahy na raha karakaran'zagny oziny izy ataontsika Mena Makoa mais tafarafara taty amizay zegny za zavy nandiniky satria au moment za nandeha tavarabatra tagny anao karaha anao Joyce Mena Makoa anao amizay tsy Makoa bon nadosiko maloha i Makoa satria alako zegny raha karan'zagny za zegny tiako s'identifie amin'ny nom de scène na za amizao mbola mandiniky taniko amin'ny Joyce Mena zegny fogna sa karakory za mbola mizaha zegny hoe ino tegna fomba s'identifie anahy karakaran'zagny zegny manahira mais mety possible iova zegny nom de guerre mety manakeo tsika mahita anazy
Ok, so tsika Joyce Mena makoa hoan'ny magnaraka koa mirarisoanao zegny amin'ny tombo vaovao ity engany mba hoavy Degany raha jiaby zegny ny mikasaigny mankasitraka anao Degany soragna ny ekipa jiaby Degany koa nahavitety koa isoragna koa raha atao amin'ny Mazotoa BY ZOE Degany koa dia hoan'ny magnaraka zay mankasitraka Degany anao ny zaka fanao izy nefa anao nagnadio ampagnategna zao lava nefa tsisy raha vita angala zao andefy mandry fotsy ataonao vahiny vavanao jiaby zagny meky fô kaza adiny zafatsy eo zay ioda ndeha atamadako tegna tianao nega porofoy amina lela mamy zegny diay fa tsy miasa akeo isan'andra mierinkerigny efa mankaleo za tsy jala an-tagnan'olo sitrany miala zay bogno izy koanao tsy vono mbola lavitry ny diasy raha mandigny ana vatantinalo fevoar efa avy za Tiket muda tamatave Ano tambalak muda tamatave Ano tambalak muda Ano tiket muda Ano tambalak muda tamatave